Äärmiselt erudeeritud president Lennart Meri muhe olek, sõbralik naeratus ja väikesed vimkad pugesid kiiresti inimeste südametesse. Mälestused temast soojendavad hinge siiani. Minul oli au temaga 10 aastat töötada protokolliliinis, kuigi me otseselt ütleme välisministeeriumi poolt aitasime läbi viia neid üritusi ja tihti oli nii, et kui me isegi läksime vaidlema, et ma olen seda öelnud ka tudengitele, kui me diplomaatiast räägime, et tema oskus oli see, et isegi kui ta nägi, et meil on teine arvamus, siis ta kuulas selle ära, ta ei hakanud survestama ja kui ta nägi, et need argumendid on õiged, siis tema poolt tuli alati see, et need on sul juba kaalukad argumentid. Ma siis teen oma päevakäsu ringi. Kõik teavad ja räägivad, kuidas ta hilines, aga ka seal oli teinekord oma põhjused ja kui presidendile julgesid öelda, et ära president, me hilineme. Ma mäletan ühe korra, see loosung oli meil protokollis kaua üleval, et ta Hillary Clintoni ajal vaatas kurjalt otsa, kui ma olin talle märkuse teinud ja ta ütles, et protokoll, see on saatana välja mõeldis. Mis on kõige lõbusam seik, mida te temast meenutate? Ma ei tea, kas see on lõbus, aga see võib-olla iseloomustab teda. Kõik ütlevad, et ta oli väga aeglane ja igale poole hiljaks. Talle meeldis mõnikord asju edasi lükata. Ja kui teinekord oli vaja perekonnas mõnda keerulist asja arutada, siis ma mäletan paari sellist juhtumit, kui ta istus enne seda pikalt köögis ja vaatas mõnuga, kuidas moodi saiad ahjus kerkisid ja ütles, et see on, see küpsemine on üks väga põnev asi. Mis on see tarkus või see õpetus, mille on president Lennart Meri teile kui pojale elus kaasa annud, millest ikka ei jälle lähtuta? Ma arvan see, et ära loobi tühja sõnu, et ma kuidagi olen täna rääkinud sõnadest ja eile rääkinud sõnadest ja siis ma hakkasin mõtlema, et miks ma nii palju räägin sellest ja võib-olla just sellest, et talle ei meeldinud sõnu loopida ja see on pigem vist mulle külge jäänud, et sõna on peaaegu alati tegu ja sa pead oma tegudest vastutama ja sa pead ka sõnadest vastutama. President Lennart Meri kirja pandud sõnu esitasid Kadriorus presidendi kantselei ees Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia esimese kursuse tudengid. Peamiselt loeti lõike 1976. aastal ilmunud raamatust Hõbevalge, reisikiri Tuulest ja Muinasluulest.